Nyob zoo os Kab Liab. Ok, nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces nej coj nej los ntsib rau Vam Npis tus ntxhais na, tus sab pem no na. Tus sab pem no yog Vam Npis tus ntxhais tsis tau yuav txiv os, ces tseem yog hluas nkauj na, nws yog Kab Liab tus ntxhais hlob na. Tus ntxhais hlob tus thib ob na, tus hlob kiag mas yuav txiv os, tus no yog tus yau thiab. Ces coj nej peb mus hlais nqeeb hlais nyom ua ke na, mus seb puas muaj cov nyom vov tsev na, hlais rau Kab Ntsuab ntxiv tsev no ces peb mus saib ua ke os. Mus Kab Liab, npaj khoom peb mus. Tsuj faj. Ok. Tsis muaj dab tsi nqa ces uas peb cia li nqa ib rab liag xwb, tag nrho Kab Liab lawv yim neej no ces muaj ib rab liag xwb no ces uas tsis muaj liag li no na. Ces uas nqa ib rab liag thiab Kab Ntsuab nqa rab uas rab txum rab lub kawm me me ntawd xwb na, lub hnab ntawd xwb. Hnub no ces uas Kab Liab tus niam hluas Iab Oo tsis tuaj na, xyov nws muaj hauj lwm, nws tus me nyuam mob coj pem hoos maum lawm no ces uas nws tsis nrog peb mus ces peb mus saib seb puas muaj, rau qhov tias nyob teb chaws no mas nws txom nyem cuag tas zog mas cov nyom no xwb los yeej tsis muaj li thiab na. Yeej tsis muaj li thiab ces yog koj mus nrhiav qab roob qab hav xwb thiab thiaj tau thiab ces nej nrog peb mus ua ke. Tus ntxhais no tseem tsis tau muaj txiv, tseem yog hluas nkauj xwb na. Ces nej nrog peb mus ua ke seb zoo li cas. Hnub no Vam Npis muab ris ntxhua no ces Vam Npis tsis tau ris hnav li ces vam ib daig ntaub xwb thiab na. Hnub no tshav ntuj kuj tsis kub thiab, muaj cua zoo kawg. Ob hnub no ntuj los los nag tej nroj tsuag los ntsuab vog li no tuaj na. Tus me ntxhais no ces kuv yuav muab tis lub npe hu hais tias Nkauj Zoo no na. Muab nws tis npe hu tias Nkauj Zoo no mas rau qhov tias Kab Liab Kab Ntsuab thiab Paj Yeeb los rau Iab Oo los ces muab nws hu Nkauj Zoo no, nws twb zoo nkauj thiab ces muab nws hu Nkauj Zoo no na. Lawv cov npe Hmoob ces puav leej yog kuv tis rau lawv xwb thiab lawv cov lus Hmoob na yom ces kuv qhia rau lawv xwb na, lawv tsis paub lus Hmoob, lawv tsis paub, lawv tsis muaj npe Hmoob os, ho nws lub npe tiag tiag hu Aib Tus no na. Yog Aib Tus los yog Aib dab tsi thiab. Li no xwb na. Kab Ntsuab lub tsev ces feem ntau ces twb yog Kab Ntsuab mus lob Kab Ntsuab cov nyom ntawd, nws mus lob nws ib hnub ib ob hlis ces mus lob tau ib qho me me los ces ntxiv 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 rau xwb no yom. Tsis yog Vam Npis yuav nyom rau no na. Ces Kab Ntsuab lub thiaj tsis tshua xau nag os, Kab Liab ces ntshe nws muaj ntsis nkees na, ces ntshe nws yeej tsis mus lob nws thiaj tsis muaj na. Cov niam tais laus tuaj mus tso me na, tuaj txog nram kev no. Pom lawv cov me coob coob tuaj mus noj zaub tas zog li. Kuv tsis nkag siab tias cas lawv tuaj mus liaj mus teb los yog mus hlais nqeeb hlais nyom na, yus twb npaj tsho ntev los yog hnav tsho ntev los yog mus npaj dej ntawd na yom, cas lawv yeej tsis npaj li as, lawv yeej hnav kiag tej tiab kav poov no thiab hnav kiag tsho luv li no xwb ces lawv yeej tuaj lawm li xwb na. Yeej tsis ntshai yoov tom li na npaj no na. Nag hmo kuv tseem pom Kab Liab mus yuav tau peb kaj hlaws coj los chob coj ntxiv thiab mas xyov li lauj. Kab Liab ua caj dab mas kuv saib mas hnyav ib hnyav ho zawm zawm ua pa nyuaj nyuaj los tseem mus yuav los coj quj qees ntxiv thiab. Xyov pab no los nyiam nyiam ua zoo nkauj tas zog li os, Kab Liab mas hloov nroj nyuj tas li xwb na. Nej hais tias nag hmo kuv nrog Kab Liab thaij duab, kuv khawm Kab Liab ntawd puas tsw no lawm, tsw ho tsw tsw roj nyuj tas zog li os. Tus no yog Kab Liab tus ntxhais thib ob na, tus sab tom no nws loj siab yam Vam Npis, nws muaj muab tes taw li Vam Npis os. Peb tuaj txog puag nram hav zoov na. Peb tuaj txog puag nram ib nrab kev lawm, tsis paub thaij tsis rau nej saib, peb niaj hnub mus ua liaj ua teb ua no nej saib los nej zam txim thiab pub thiab lawm. Kab Liab tus ntxhais Nkauj Zoo no no ces raws li Kab Liab hais rau kuv ces hais tias thaum uas ib yam Kab Liab me nyuam coob coob li os, rau xya leej nkaus ces yug tau los ces me nyuam tuag tuag tas zog ces tu tsis tau ces Kab Liab muab coj mus rau tim nroog ces lawv pab tu no na. Ces lawv kuj muab nyiaj rau Kab Liab lawm thiab no ces hais li nws hais ces yog muab rau lawv na, yog muab rau lawv ces yog no nws kuj tseem hu niam hu txiv thiab, tab sis nws muab nws ib tug niam ib tug txiv nyob tim nroog uas tu nws thiab no na, Kab Liab hais na. Ces hais li ntawd ces tej zaum lawv yeej muaj lawv niam lawv txiv tshiab lawm, tab sis tej zaum ntshe tej hnub no uas zoo sij hawm thiab tsis uas kawm ntawv ntshe thiaj tuaj no na. Hais tias nws mus nyob tim nroog ces nws tau kawm ntawv no na. Nws niam nws txiv lawv kuj tso nws kawm ntawv, nws tsis tshua txom nyem, nws muaj kho lab hnav thiab nws kuj tsis lawv pleev roj nyuj lawm no na. Rau qhov tias nws mus ua me nyuam nyob tim nroog na, ntshe yog me nyuam mab qus na no na ces nws tsis lawv pleev roj nyuj lawm no na. Peb tuaj txog no tseem ua lub rooj vag thaiv no thiab na, peb mam nkag qhov no hauv thiab na. Txoj kev no zoo nkaus tsis yog txoj hnub ib peb tuaj txiav taws na, nws muaj nws ib txoj na. Nram no ces ntshe lawv cog cog ua pob kws li ntawd na ces lawv thiaj li yuav tau ua lub qhov rooj no na. Kuv nkag sab tom no tso. Muab kaw rau. Ok. Tsis kaw ib chim ces nyuj thiab me nkag tuaj muab lawv cov pob kws noj tas ces lawv peb saib xyuas thiab. Tuaj txog puag nram no na. Nram hav zoov na, qhov no deb deb tim zos los. Peb tuaj tau 30 nas this no na. Tuaj txog puag nram hav zoov no. Hav zoov ntsuab xiab li no xwb na. Tsis muaj lwm yam nroj li os, muaj tib co pos no xwb na. Tsis muaj xyoob, tsis muaj cov ntoo loj li, hav pos nkaus xwb. Zoo li no na. Tsis muaj ib tsob xyoob li, tsis pom qab ua dab tsi li. Yog tias muaj xyoob ntoo no kuv xav tias lawv tsis txom nyem npaum no thiab. Muaj xyoob ntoo ces lawv ua tau vaj tau tsev thiab, yog tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo ces lawv yeej ua tsis tau vaj tau tsev li ces lawv thiaj txom nyem tag npaum no thiab. Vam Npis los yeej tsis muaj ris hnav li thiab na Vam Npis na. Vam tib daim ntau xwb thiab, mus mus ib pliag hle thiab, mus mus ib pliag hle thiab. Lawv coj kuv tuaj txog nram lawv daim teb na, qhov tseeb kuv tsis paub tias yog tuaj mus rau nram uas kab ntsuab daim teb cog uas pob kws no na yom. Ces no ces yog lub tsev uas tuaj ua rau me nyuam tuaj zov na, cov no yog kab ntsuab cov me nyuam na. Tuaj zov, niaj hnub tuaj nyob nram tej no chaw du lug li no xwb. Pem no muaj muaj me es na, pem no muaj muaj me ces tsam me tuaj noj lawv tej pob kws no ces tuaj muab xov li no, cov me nyuam yaus tuaj zov ib hnub ib hnub nram no xwb tsis tau mus tsev li. Kab Ntsuab nej mas tsis hlub me nyuam na Kab Ntsuab. Mib pib thaij li los? Pab los pab los yus me yus. Phau xob xob tas na. Ua sawv ntxov ces Kab Ntsuab lawv ntim ib qho hmuv pob kws rau ces me nyuam cia li tuaj nram no ces tuaj zov me ib hnub ib hnub li no xwb na. Kab Ntsuab cov me nyuam mas mloog lus na. Kab Ntsuab cov me nyuam mas tseem mloog lus tshaj Kab Liab cov thiab na. Nej saib tuaj zov nyuj zov me puag nram tej no deb deb zos hav zoov nuj txeeg li no xwb, me nyuam yaus tuaj nyob puas tau luag li os. Ob tug me nyuam me tuaj nyob nram no xwb, xyov puas tau luag li na. Me nyuam mas txom nyem tshaj li lawm, saib saib no yus hlub hlub tshaj plaws li os. Kab Ntsuab, lub no yog dab tsi os? Lawv thiaj lawv ua tsev no yom, rau qhov ntuj los los nag ces lawv ua tsev ua nkaus nag no na. Zoo li no xwb. Hais tias peb tuaj hlais nyom nram no no ntshe yog Kab Ntsuab mas zoo nkaus Vam Npis tsis tshua hlub npaum li uas Kab Liab. Lawv cov no kuv saib zoo nkaus Kab Ntsuab mas Vam Npis tsis tshua hlub heev na. Ces uas cov no yog cov uas lawv twb muab ntaus tas sau mus tsev na cov no na. Seem cov quav pob kws no xwb na. Thiab cov me nyuam ces tuaj zaum zov ib hnub ib hnub li no xwb, thiaj tsis tau luag nyob los ntshe ua ib siab nyob li os, txaus hlub dhau. Ces peb mus qhov no puag nrad, Kab Ntsuab lawv tej teb ces tsis ntau li os, nej saib seb nws tsawg tsawg li qhov nej pom no xwb na. Qhov uas do zog no ces yog uas lawv cog cog pob kws los cog tej niag ntawd xwb, tej niag hmoov mog na, tej niag mog na. Tab sis tej teb no pob zeb xwb na, nej saib seb. Pob zeb li no xwb ces ua ntej thaum lawv yuav cog no ces lawv tuaj muab txhoj na, lawv tuaj muab teb khawb li thaum ub Hmoob cog cog yeeb Hmoob khawb na. Lawv muab tej teb no khawb kom nws zoo nkaus lawv tsis, kuv pom cov lawv muaj nyuj thiab muaj twm mas lawv coj twm thiab nyuj tuaj laij, tab sis Kab Ntsuab los zoo nkaus tsis muaj ces lawv tuaj muab khawb ces kom cov av no phov phov ces uas lawv mam lub caij ntuj los nag no ces lawv mam li tuaj cog uas pob kws, cog mog cog quav ntsuas rau na. Ces zoo li nej pom no xwb tab sis twb tsis ntau thiab, ib qho me me xwb thiab. Rau qhov tias tej teb no av tsis zoo koj yeej cog tsis tau ntau li thiab na tej teb no na. Daim no ces yog Kab Ntsuab daim teb no na. Daim no yog Kab Ntsuab li ho Kab Liab kuv tsis paub tias Kab Liab tej teb nyob qhov twg li na. Daim no yog Kab Ntsuab li thiab no, Kab Ntsuab Vam Npis tsis tshua hlub ces nws yeej nquag dua thiab nws yeej ua hauj lwm dua yom. Cov av no lawv muab ua txhoj txhoj li no nws pom phov tas zog li, koj tsuj ces nws ntais hlo ntais hlo li na. Qhov lawv yeej muab laij tib si no yom, muab khawb ua ib nam ib nam li ntawd tib si lawv mam tuaj cog na. Nquag tshaj na Kab Ntsuab na. Kab Ntsuab mas yeej nquag dua Kab Liab. Vam Npis yeej hlub nws zog thiab na muab hais na. Nej saib nws hnav khaub ncaws los mus rau nws pleev tej roj nyuj ntawd Vam Npis yeej yuav rau nws dua na yom. Yeej tsis tshua cem nws na. Nej saib zoo no. Peb tuaj txog pog nram Kab Ntsuab teb no ces tuaj hlais cov nyom no na. Tab mas twb tsis muaj li os, muaj ob kaj no xwb ces maj mam hlais ib qho ib qho no xwb. Tos lawv tsis muaj dab tsi vov tsev los nej saib seb os. Tsis muaj li na. Muaj tib co daj li li no xwb ces tsawg tsawg xwb, xyov tias yuav hlais hnub twg thiaj txaus vov li na. Kav liam ces yeej tsis muaj liag li ces lawv ib sim neej ces lub neej ces muaj kab ntsuab ib rab no xwb ces yeej tsis tau liag hlais li no ces kab ntsuab hlais ib pliag ib leeg hlais ib pliag xwb na. Ib leeg hlais ib pliag xwb nej saib seb zoo no xwb. Cov no yog nyom xwb na. Zoo no xwb. Oj, yus saib no txaus hlub dhau. Vam Npis, koj tsis ua hauj lwm los Vam Npis? Koj tsis ua hauj lwm los? Koj tuaj zaum ha. Ua hauj lwm mas. Tsis ua hauj lwm li no, zaum xwb no na, nej saib hnav kiag daim xab kawj zoo no tuaj ces tuaj ncig no no xwb. Nej mas tsis hlub poj niam kiag li no Vam Npis na. Mus nrhiav pas los txhuam kaus hniav. Puas yog? Mus nrhiav pas txhuam hniav thiab tsis ua hauj lwm nej saib cov nroj nram qab no ces daj li daj li li no xwb xyov yuav cas thiaj hlais txaus coj mus vov Kab Ntsuab lub tsev. Kab Ntsuab lub tsev ces twb ua tau ntshe muaj ib tog xyoo no yeej vov tsis laib li na. Kuv mus thaum twg los yeej vov ib qho me me ib qho me me xwb ces kuv xav tias ntshe uas cas nws pheej tsis vov no, qhov tseeb ces yog nws tsis mus nws tsis muaj cov qeeb no ces nws tuaj nrhiav tsis tau li na. Ces hlais ib zaug no ces tau ib qho me me xwb ces coj mus ces tsis txaus vov li ces mus nrhiav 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 tom tej yog tias muaj tej qho kom muaj nyom no ces mam rov qab tuaj hlais dua xwb na. Txaus hlub tshaj li na. Kab Ntsuab, koj muab hlais tso hlais tso ib ntsis kuv mam kom Kab Liab tuaj nqa hlais tso no laij mas. Ua cas na? Zoo no xwb tiag. Hais lus ntau tshaj thiab lauj. Zoo no xwb os. Lub caij no no ces pem no ces tsis yog caij Kab Liab Kab Ntsuab. Es nej twb tsis muaj ib xib nij yam npib npib niaj hnub niaj hnub tuaj zaum pem na los? Es twb tsis muaj ne. Twb tsis muaj ib xib nij cas koj niaj hnub kom koj niaj hnub muaj me nyuam yuam tuaj nyob nram no na. Tshuav ib qho teb xwb los ib qho teb no twb muab qoob sau tas los yeej niaj hnub kom me nyuam tuaj zov li xyov. Tsis nkag siab li thiab na. Kab Ntsuab, tag kis peb kuj tuaj luaj teb. Xav qhaj tomorrow. Ib xib nij. Ok mas. Tej ib xib nij tas nej biar no tsaj. Kuv ces xyov li os, tej thaum ces xa lus mab qus, xa lus Meskas, xa lus Suav, xa lus Nyab Laj rau tib si li os, rau qhov tias hais lus tsis nkag siab no yom. Ces yus paub tsawg los ces hais tsawg los rau xwb xyov. Lus mab qus los paub ib nrab, lus Hmoob paub ib nrab, lus Suav paub ib nrab, lus Meskas paub ib nrab, ces hais lo puas lo puas sib txuam pes daws no rau xwb na. Rau qhov tias yus tsis paub lus ne yom, ces uas sib swm ces piav thiab hais ib kuj kuag no los lawv yeej paub li thiab. Seb seb hlais no xwb, txom nyem tshaj peb nyob nram Nplog. Thaum ub lub neej thaum yus me cov laus coj yus mus hlais nqeeb na. Nyob nram Nplog mas tseem muaj tej koog nqeeb zoo zoo es cov laus tej coj yus mus hlais ho. Nyob ntawm no ces twb tsis muaj nqeeb li, muaj co nyom zoo no xwb. Tuaj hlais li no ces coj mus vov tsev xwb na. Hlais tau tseem muab ziab kom qhuav thiab mam vov thiab na. Qhov tias ntuj los los nag nws ntub ntub na. Ces nws ntub ntub ces uas thiaj li uas tsis pub, thiaj li tsis pom qab tuaj hlais thiab na. Kab Ntsuab lub tsev na nej puas paub tias los nag npaum ntawd tab sis mas xau nag npaum ntawd tsis Vam Npis tsis cia tsis tuaj nrog cov poj niam no hlais nqeeb li na Vam Npis na. Nyob li nyob xwb na Vam Npis na. Kuv mas hlub lawv cov poj niam no dhau. Ho Kab Ntsuab lub ces Kab Ntsuab muab hu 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 hlais hu hu vov li no ces twb ua, twb vov yuav tau yuav tau na, tshuav ib nrab thiab los ces laij. Kab Ntsuab ces Kab Liab yog koj hais lus ntau lawm na. Kab Liab vwm na tam sim no na. Peb koj mus haus yas mab no los. Hais nyob zoo. Sab tod. Nej Vam Npis xuas kev khiav mus zaum na. Vam Npis yeej tsis ua hauj lwm lawm tus Vam Npis no na. Nej seb zaum pem no na. Los tus xej nkas pem no tseem mus noj pas pem no na. Tej teb chaws no lawv kho siab tiag tiag. Kuv mas kuv thiaj txawj qhuas tias yeej tsis muaj ib tsob ntoo loj thiab tsis muaj xyoob ntoo, muaj pos thiab muaj hav nyom li no xwb tiag. Zoo no xwb. Yeej tsis hnav tsho ntev thiab ntshe pom mob dua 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 thiab caj npab no ntuag tas li thiab. Mas kuv txawj qhuas tshaj li thiab. Kab liaj hloov hlais ib pliag no na, kab ntsuab sab sab ces uas kab liaj los hloov hlais ib pliag no na, ces kab liaj puas txawj hlais na. Cov nyob pem no cov poj niam tej zaum yeej txawj ua hauj lwm tas tus li os. Hlais cuag no xwb no, rab liag no ntse tas tas li na. Cov liag nkhaus nkhaus li no nyob tim tab laj tsis muaj muag li os. Rab no ces yog thaum ntawd uas Kab Ntsuab hais rau kuv tias muaj ib tug Meskas lawv tuaj txom teb chaws tuaj ntshe lawv nqa tuaj pub rau nws xwb na. Rab no yog Kab Ntsuab li xwb na. Ho Kab Liab lawv lub teb chaws no cov tim mab qus no ces yeej tsis muaj muag, tim nroog no yeej tsis muaj cov liag no muag thiab na. Ces lawv thiaj tsis muaj liag thiaj muaj kiag ib rab no xwb. Hlais cov kom yeej yog ntev zog thiaj vov laib os, cov lub lub ko ces yeej vov tsis laib li os. Yog tias lam muaj xyoob li lam yus Nplog teb mas tau tsuav nruab coj los vov mas ntshe nws yuav qhav dua, tab sis mas nws tsis muaj nruab na. Nws tsis muaj nruab ces yog qhov nyuaj tshaj li os. Tau tej tsev xauj nag, yog koj vov cov ntaub xiav uas ntaub txaij ntaub tiv nag ntawd no ces koj vov los ces lub teb chaws no nws kub heev na, ces yog koj vov li ntawd no ces uas ib hlis ob hlis tej nce mus xwb ces cov ntaub no yeej po tag thiab ntuag tas li os. Ces lawv thiaj tsis vov cov ntawd na. Lawv thiaj tsis vov cov ntawd ces lawv thiaj li uas xub tuaj hlais tej nqeeb tej nyom no mus vov xwb, tab sis tej nyom no nws muaj raws sij hawm xwb thiab na. Lub sij hawm no no ces nws qhuav li no ces thiaj muaj xwb, dhau lub caij no mus ces nws rov qab tuag tas ces hlav rau tshiab ces ntshe nws tsis zoo vov thiab na. Ces tsis muaj li thiab. Xyov li os. Nkag puag pem tej hav fab no mus xawb na. Tsis zoo li siab xav li thiab na. Nej saib seb, tej hav ntoo no muaj muaj cov me nyuam nas me nyuam noog thiab muaj muaj w los mus rau muaj tej uas cov niag nas ncuav tej no na. Muaj muaj, yus tuaj mas pom ya ya muaj muaj kawg. Kab Ntsuab, cov pem no puas ok na? Ok. Kom kuv txhob nkag mus tsam ib pom dua taub hau no, pom li pom xwb na. Tsam ib pom muab kuv dua no, nws saib seb. Nws tias koog pem no zoo zog ces tuaj muab cov pos no tshev yuav hlais koog pem no na. Ua lov tsuag tsuag xwb no tsis muaj ib rab liag li na. Cov tes no mas tau hauj lwm tshaj plaws li na. Lov cuag nkaus uas yus lov me nyuam khaub xwb tsis ntshai pom dua li hauv pab no. Tsis muaj taws ho, peb tsis, Paj Npis, tsis muaj taws los tej no na. Muaj thaum me yau mas. Muaj thaum me yau. Txoj kev no tsis muaj taws no na. Qhov chaw txiav taws yog qhov hnub ib peb mus mus ho qhov no ces yog qhov chaw hlais nqeeb xwb ces tsis muaj taws no na. Ua pom muab kuv dua ntuj. Thob dhau tej no na. Nrhab los nrhab pom los pom li na. Lawv ua hauj lwm tas Vam Npis tuaj zaum tus xej nkas ntawm no na. 牛肉今天嘛，一會兒 later，later 牛肉，等一下牛肉。天天就是想吃牛肉。Kab Liab los kom kuv yuav nqaij nyuj rau lawv no na. Kab Liab pharasi too much. Puas yog na Kab Liab? Puas yog koj haus pharasi ntau ntau na? Hnub no Kab Liab mus thaum sawv ntxov no kuv tuaj ces Kab Liab tsis los, Kab Liab mus ncig roob ces Kab Liab mus haus cawv tim ua tab laj tim nroog no. Kab Liab mas hnub twg nws haus ntau mas nws hais lus tsis tseg li os. Nws ua li no. Puas yog Vam Npis? 天天不上班還牛肉牛肉。 Nej hnub mus ncig roob kuv tuaj twb tsis muaj nej nyob no, hnub mus ncig roob kuv tseem muaj nej. Txiav yeej li na. Nej tseem xav noj qab thiab. 牛肉沒有。 Nws tias kom yuav nqaij nyuj ho lawv noj no. Vam Npis, nej puas kho siab na los tuaj nyob nram tej hav zoov no kab quaj zom zaws li no na? Kho siab tshaj li os. Kho siab tshaj li no, laus tag li no los tshuav ib nplooj siab tsis qhuav ntshav li no puas yog? Kho siab tshaj li os. Kho siab tshaj li no na, cov nkauj Hmoob Meskas tag nrho los mus nkauj Hmoob Thaib, Vam Npis ua kho siab os. Laus tag li no los tshuav ib nplooj siab tsis qhuav ntshav, tseem niaj hnub dai siab seev yees txhua hnub txhua hmo xwb na. Kab Liab puas tau txaus na? Kab Liab koj puas kho siab na? Kho siab. Vam Npis los kho siab ho Kab Liab los kho siab li thiab na. Kab Liab koj kho siab, Kab Liab koj nco nco leej twg na los? Koj nco nco Tub Npis los? Kab Liab nco nco Tub Npis no. Tub Npis los xyov Vam Npis li na. Kab Liab muaj ib co me nyuam hluas nraug nram Nplog coob coob no tsis paub tias lub npe hu cas no na. Kho kho siab ces tuaj nyob nram tej hav zoov no mloog kab quaj tuaj xawb nyom xawb nqeeb li no xwb. Pom no mas coob ntau tshaj li, tej no pom li pom xwb lawm. Tsis muaj cov kawm rau lawv ev nra, kuv twb mus yos tag tsis muaj kawm tsis muaj hlua, tsis muaj dab tsi na, tos lawv tsis tau dab tsi ev na yom. Tuaj mus yos tim tab laj ces muaj cov thoob ka tuv los mus rau tej thaub ntim dej xwb ho kawm los mus rau cov hlua zoo ev nra no na, muab tiag rau kom txhob lub lub na yom, cov hlua kom nws loj zog no na, tsis muaj li na. Tsis muaj li ces Kab Liab lawv thiaj li xuam muab cov niag, muab cov uas nqeeb no coj los mus muab hlais ntoo na, muab cov tawv ntoo los pav ev xwb na. Tus ntxhais ntawm no tej zaum kawm ntawv, nws tias nws kawm ntawv tej zaum nws tsis tau yuav txiv sai. Nws kuj tsis paub lus thiab tab sis mas kuj nrog nws piav piav nws kuj nkag siab thiab. Nws mus yuav txiv tim, nws mus nyob tim nroog lawm ces tej zaum nyaj nws tsis tau yuav txiv los tej zaum nyaj nws tsis tau pleev roj nyuj na. Kab Ntsuab puas kho siab? Kho siab tshaj li. Kho kho siab os, nco nco qub kiam roj tej qub pob kws lwj mas kho kho siab tas zog li no na. Kab Ntsuab tseem tuaj lov taws na, tuaj lov cov hauv paus taws no, ib tug mus hlais nqeeb ces ib tug tuaj lov taws li no na. Ok, muab cov taws no lov ib ntsis nqa mus rauv thiaj tau ua zaub noj no na. Tsis muaj liag thiab, hnub no tuaj ces yeej tsis nqa rab liag ces tuaj lov cuag no xwb na. Ua, lov tsuag tsuag xwb na. Ua ntsaum coob dhau os Kab Liab. Kab Ntsuab muaj muaj ntsaum na, txhob tos tes os. Teb chaws no ces yeej tsis muaj taws li thiab. Hlob Vam Npis mas tau zoo tshaj, tuaj zom nram tej no xwb na. Puas yog na Hlob Vam Npis? Poj niam hlub hlub li. Poj niam hlub hlub ces tsis ua hauj lwm li, tuaj zaum nram no xwb no na. Ok, nej saib seb, poj niam hlub hlub ces tuaj zaum tsa tes tsa taw li no xwb tiag, ces tsis ua hauj lwm li os. Nej saib seb, Kab Ntsuab los mas ua hauj lwm fab fo xwb na, ho nws mas yeej tsis ua hauj lwm li na. Nej saib seb, tsa tes tsa taw. Ua cas koj npau thiab? Ok, poj niam hlub hlub li mas ces nyob xwb, tsis ua hauj lwm li os na. Peb lawv twb hlais nqeeb yuav txaus suaj. Kab Ntsuab ces ib ke lob taws ib ke hlais nyom li na. Nej saib seb, ua cas chob tes los? Puas yog? Muaj ib tug pom chob hauv tiag. Kab Ntsuab, kuv muab nyem, kuv nyem li no. Nyem li no koj rub. Pom tseem muab chob tes thiab na. Txhob ua li ko, txhob ua li ko. Rub xwb mas, rub xwb mas. Tsis tawm li sab lawm. Muab tes rub. Pom chob thiab no, niaj hnub tsis muaj riam ces niaj hnub xuas dawj li no xwb. Tawm huv koj. Ua cas na Kab Liab? Sab dhau los? Ua sab dhau no na, tes to tas na, sab dhau no ces nws los so na. Pom muab dua dua tej no ntuag tas li na. Ok, pom ntau heev no na. Es kuv mus saib Kab Ntsuab. Mus qhov no tom Kab Ntsuab mus saib seb. Mus saib seb uas Kab Ntsuab hlais qhov twg na. Ua tuaj pem tej no li os, pom li pom xwb na. Kab Ntsuab puas tau txaus na los? Kom Xeeb tuaj ib zaug hlais kom ntau zog thiab tsis nyob tuaj deb ib zaug na. Ok, pem tej no tseem tshuav me ntsis thiab. Muab cov no hlais tag ces tej zaum Txaus vov me ntsis lawm, tau ib pob ces peb mus tsev xwb. Kab ntsuab teev xya. Saib seb tshuav cov no. Tej nyom no twb vau tag, ntuj los los nag nws ntub ntub na. Ntuj los nag ces nws ntub ntub twb tsis ok li os, nej saib seb. Hlais tib tib hauv paus cov no nws tsis tshua zoo, nws qis qis thiab na, ces xyov li lauj. Hlais li no xwb tiag, khaub los khaub. Zoo li nyob yus teb chaws mas thaum lawv hlais nqeeb tau mas zoo nkaus thaum yus pom cov laus muab ntsis ntsis na yom. Cov khib nyiab no ntsis tawm tas ho. Yeej kab ntsuab lawm no ces hlais tau ces tsis ntsis li na. Hlais tau li cas ces vov li ntawd xwb na. Zoo li no xwb, hlais tau li cas ces ua li ntawd xwb mas. Tam sim no mas tawm lug xwb mas nws lub taub hau no mas tsw lawg tsw lawg, nej saib seb, ib txheej ib txheej roj nyuj li no xwb na. Kab ntsuab hlais ho tus ntxhais no los muab cov no puag coj los ua ib pawg ib pawg na. Ib ntsis ces yuav ev mus tsev no na. Muab sib faib ib leeg ev ib qho tib si hnyav Vam Npis. Puas hnov na? Ib ce kab ntsuab ib leeg ev ces hnyav ev tsis tau li os. Qhov tias ntuj los los nag nws ntub thiab na. Txiav tau ib pawg no na, hlais tau ib pawg no. Tab sis cov no ces koj txoj mus vov ces yeej vov tsis tau dab tsi li os, ib qho me me xwb ces yeej tas na ib ntsis. Ok, peb npaj mus tsev lawm pob. Tej zaum txiav txaus peb npaj mus tsev na. Ib leeg ev ib qho thiaj li tsis hnyav hnyav na. Saib Vam Npis mas tsis ua hauj lwm li mas tuaj zaum no. Kab liab ib qho, kab ntsuab ib qho. Puas yog na? Koj ev ib qho thiab mas. Nws tias nws tsis ev no na. Nws tias nws tsis ev no. Cov no na kuv tsis paub tias yog dab tsi na, cov no zoo nkaus li cov hmoov me me no, cov niag mos mos li no ces lawv muab coj los hnia rau nram qhov ntswg li Vam Npis lawv ua no na. Ua, muab hnia li no na. Nyob pem no ces tsis hais cov poj niam txiv neej lawv yeej ho hnia li no tag nrho li os. Cov no tej zaum yog lawv hnia tas mas lawv txham txham li no na, tsis hais tus twg li os, yeej txham li no. Zoo nkaus nws muaj yees na, hnia cov no na, ib ntsis ces lawv xav hnia lawm, ib ntsis ces lawv xav hnia lawm no ces lawv qhov ntswg ces dub nciab mos. Zoo nkaus li yog cov nplooj yeeb, luam yeeb es lawv muab cog, es lawv muab cov nplooj no coj los ziab kom qhuav es muab xuab ua nkig, muab ua nkig nkig lawm mas muab zom kom coj hmoov ces muab ntim lub taub no ces Vam Npis ces mus txog qhov twg yeej nqa txog qhov ntawd li os. Ces hnia tas li xwb puas yog Vam Npis? Ntsaws kiag hnab tsho li no ces yeej nqa tas li xwb na lub no na. Nqa tas li xwb os lub no. Npaj peb mus, npaj peb mus tsev. Ok, Kab Liab tseem mus lov tau cov khaub taws no na. Cov khaub taws no lov mus ib chim peb tau ua su noj na. Lov tau cov khaub taws no na. Tsis muaj dab tsi ev li, xyov yuav ua cas li os. Peb mus nrhiav cov hmab ntoo coj los pav ces mam ev. Daig tiag. Muab sib faib leej ev ib qho na. Rau qhov tias ntau ntau hnyav hnyav na, tso ib leeg ev ces hnyav. Vam Npis muab kuv hnab swb rau. Sab no, sab no, sab no swb rau. Ok. Tus ntxhais pem no tej yog tus nqa taws na. Ok lawm. Tus ntxhais nqa taws ho Vam Npis nkawd. Nej muaj coob coob tus hais rau kuv tias ua cas kuv tsis qhia lawv ua zaub ua mov noj, kuv tsis qhia lawv ntxhua khaub ncaws los mus rau ua tej yam zaub mov Hmoob no na. Ces kuv xav hais me ntsis rau nej cov uas nej tsis nkag siab es nej nyob nram Nplog thiab nyob tim Meskas los nyob qhov twg los ib yam nkaus, nej tsis nkag siab es nej tseem sau ntawv tuaj cem kuv, tab sis kuv xav hais me ntsis rau nej tias yus lawv tsis yog yus haiv neeg na, lawv tsis noj thiab lawv tsis ua coj li yus, lawv yog lawv ib haiv neeg, lawv coj lawv, lawv ntseeg lawv ib yam kev cai, lawv tsis yog neeg nyob rau Axias, lawv nyob rau lwm lub thaj vij, lawv txoj kev noj haus txoj kev noj nyob nws txawv peb na yom. Ces lawv tsis xis kuv tej zaub mov, koj ua zaub mov rau lawv lawv tsis noj, koj qhia lawv lawv tsis nyiam kom koj qhia lawv. Koj hlub hlub lawv koj xav tias koj ua zaub mov rau lawv noj tab sis lawv tsis xis na. Lawv tsis xis koj tej zaub mov lawv ntshai yus, ces kuv thiaj tsis pom qab ua zaub mov rau lawv noj. Los teb li ntawd rau nej na yom. Los teb li ntawd rau nej thiab lawv lub teb chaws no tsis muaj ntuj no na, yog lub teb chaws uas nyob rau pem ciam teb ntawm uas ciam teb ces yog lub me nyuam roob lub ncov roob los mas ces nws kub kub thiab nws ua tsis los nag, nws tsis muaj caij ntuj no na yom, huab cua txias zog xwb nws tsis no li na. Tab sis lawv lub nroog no mas nws no no, nram lawv lub nroog lub tuam ceeb mas huab cua txias txias no no tas zog, ib xyoos ib xyoos lawv yeej los nag li na nram lawv lub tuam ceeb na. Tab sis ntawm Kab Liab los no ces deb deb tas zog li os, lawv lub teb chaws no loj loj thiab na. Loj loj thiab ces deb deb tas zog li ces pem no ces npuas rau lawv lub teb chaws ces yog ntawm ciam teb, ces nws thiaj li kub kub li no xwb ces lawv thiaj cog tsis tau ub no xwb os. Qhia li ntawd nej paub yom. Ces kuv yeej xav ua zaub mov rau lawv noj, yeej xav ua peb tej taub ntoo qaub tej me laj ub no rau lawv saj tab sis mas twb yog uas lawv tsis xis na, lawv tsis xis kuv tej zaub mov, yus ua tau los lawv tsis noj. Yus nkim nyiaj yuav ub yuav no ntau ntau tuaj mus rau lawv, yus tseem ua tib si rau lawv thiab los sis lawv tsis noj ces thaum kawg ces ua rau yus xiam qhua hmoob xwb thiab yus xiam nyiaj thiab yus xav tias yus tsis hub xwm tias tsis xab npais caw no mas qhia nej paub li ntawd mas. Ces kuv thiaj tsis qhia rau lawv ua dab tsi lawm. Lawv ntxhua khaub ncaws los lawv nyiam li cas ces ntxhua li ntawd xwb yom. Lawv ho nyiam li cas ntxhua li ntawd, yus lawv tsis nyiam qhia na, lawv haiv neeg no lawv yog haiv neeg haiv xu phau me me no lawv tsis nyiam kom leej twg qhia qhia lawv na. Lawv ua li cas los yog lawv li teeb meem, lawv tsis nyiam kom koj qhia na, koj qhia ces lawv xav tias koj tsis nyiam lawv ua hauj lwm no ces lawv tsis nyiam koj qhia li os. Lawv tsis nyiam yus qhia li, lawv nyiam ua li cas los lwb lawv no mas lawv luag ntxhi, ho yog koj qhia lawv no ces zoo nkaus lawv tsis kaj siab thiab zoo nkaus lawv npau taws rau yus na. Ces kuv tsis pom qab qhia lawv ua hauj lwm ntau na. Kuv ntshai tsam ib yus qhia qhia ces ho muaj teeb meem thiab na. Ces lawv tsis nyiam kom yus qhia ces kav chawj. Lawv ua li cas los yog lawv lwb vim tias yus yuav hloov pauv tsis tau lawv li kab li kev cai los mus rau lawv tej pab phib ni hib khoo lawm na, yus hloov tsis tau na. Qhia nej cov uas tsis paub nej los saib nej tseem cem cem kuv na. Qhia li ntawd rau nej paub, yus ib leeg xwb yuav cas tuaj pauv rau lawv lub teb chaws no na yom. Lawv li nom tswv twb hloov tsis tau lawv na, yus yeej hloov tsis tau ib hnub li os. Ces kuv thaij tau li cas ces hais li ntawd rau nej saib, thaij tau lawv txoj kev ua noj nyob kev ua liaj ua teb ces thaij no rau nej saib xwb es nej cov nyiam saib no los ho pab caum caum peb thiab. Ho nej cov uas tsis nyiam saib no los thov nej ho txhob saib xwb es nej txhob cem kuv thiab ces muaj lus ua tsaug. Ces npaj tos peb yuav mus tsev na, ua tsaug tag nrho rau cov nyiam kuv na yom, cov nyiam kuv tshooj los caum kuv thiab los saib Vam Npis peb, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, thov kom nej tau koob hmoov xwb, ho cov tsis nyiam no los txhob saib xwb, ua tsaug. No thiaj zoo nraug. No mas zoo nraug tas zog. No mas zoo nraug tas zog li os. Vam Npis lam zoo no tab sis yog koj ua zoo siab xwb, koj hais lus zoo rau nws xwb mas nws luag ntxhi os. Tab sis yog koj ua kiag yog zaub mov, koj kom nws saj, nws tsis xis mas nws tsis noj mas nws npau taws kiag rau yus na. Ces xav kom nej nkag siab li ntawd na, puas yog no Vam Npis? Kho kho siab li puas yog? Kho siab tshaj li os. Ua kho siab tshaj li no. Peb yuav mus tsev na, npaj tau lawm na. Npaj tau lawm ces peb yuav mus tsev. Kab Ntsuab tseem mus xawb xawb tau ib qho no los ntxiv thiab na. Mus xawb xawb tau ib qho no ntxiv ces muab qhov no coj los pav ntxiv rau thiab no na. Peb mam mus tsev. Mus tsev na, 12 moos tav su na. Peb tsis tau noj su dib pab tshaib plab vau vau na. Tsev. Kab Ntsuab lam txhob ev ntau ntau ib sim hnyav koj mus tsis taus Kab Ntsuab. Ok los? Ntau ntau ib sim koj ev tsis taus, muab ib qho rau Vam Npis mas. Muab ib qho faib rau Vam Npis ev. No. Vam Npis, nws hais tias, lawv hais tias yog tias cia rau Vam Npis lawv ev no ces mus txog tsev ces lawv muab yus saib xyuas, lawv muab yus ntaus li qhov nej pom nkawd qhia no na. Ces lawv thiaj tsis txib lawv cov txiv ua hauj lwm kiag li, lawv cov txiv thiaj nyob xes li Vam Npis lawv xwb no na. Ces txawm hnyav mus cas los kav chawj yus ua yus xwb, yus zam lawv thiaj tsis muab yus saib xyuas, lawv thiaj tsis mus rho sab laug rau yus no na. Ok, Kab Liab ev kiag na. Nkawd tus ntxhais ev taws no na. Ces Kab Liab ev cov nqeeb no no na. Ev li no xwb na, peb mus tsev. Kom hais rau nej tias nyob pem no tsis zoo li qhov yus xav, lawv tej txiv muaj muaj nqis thiab lawv yog lawv ib txoj kev cai na, no yog lawv txoj cai kev cai na. Ces yeej raws li no yom, yus yuav hloov pauv tsis tau thiab yus yuav txib tsis tau npaum li qhov yus xav tau no na. Ces peb mam mus. Vam Npis mas coj npauj ntseg tib si, ob peb hnub ib mas muaj peb lub kauj tab sis mas nws muab ob lub hle tshuav ib lub. No lawv kawm ces peb mus tsev na. No lawv nra tas ua zoo nram liag hlais koj thiab. Muab rau Vam Npis nqa xab dab ko na. Yeej tsis hlais thiab. Yeej tsis paub ntshai tsam hlais li thiab. Muab tuav, pab tuav yeej tsis hlais. Tsev rov qab poob thiab ne. Mus pab nws tuav Vam Npis. Ok, hnyav kawg na hnab no na. Nws ntau ntau, nws ntau ntau ntub ntub ces nws hnyav hnyav tas zog li. Txoj hlua no luv dhau pob kab ntsuab. Cas nws qaij qaij na los? Ib qho ntev ib qho luv li na, kuv twb kom txhob ev ntau no. Ua, sab dhau li os. Es li no xwb na. Peb mus tsev na. No tau nra tas ces peb maj mus tsev, seb Vam Npis ces tus pob tw qaib leg qaib leg na, tsis nqa khoom li na. Peb mus tsev ces ntshe tsis ob tug me Npis ntawm no nyob ntshe yuav kho siab. Ob tug no ces nyob zov teb xwb na, kuv yuav muab ib qho nyiaj rau nkawd tau yuav dej haus, rau qhov tias nkawd nyob nram teb xwb. Me Npis los sab tom no, los sab tom no. Kuj le, muab ib qho nyiaj rau nkawd tau yuav dej haus, kom ob leeg nyob nram teb no xwb nkawd kho siab tas zog li. Muab ib qho rau tus sab tod na. Ib qho rau tus sab tod, ib qho rau tus tom no na. Ok, bye bye. Nyob nram no xwb ntshe kho siab heev li. Bye bye. Kab ntsuab noob nkus tom. Muab rau baby Thaib Lej los. Ib qho pab li baby pas los pas los. Tau los, tau los. Ob ces baby sleep sleep. Baby market. Mus na, mus tsev. Kab Liab lawv ces Kab Ntsuab ces tso ob tug me nyuam niaj hnub tuaj zov teb no xyov yuav cas kho siab li os. Kab Ntsuab cov me nyuam mas yeej mloog lus dua Kab Liab cov na. Nej saib Kab Liab niag maiv nplias los mus rau niag pob tsuas na, niag pab taw no na, twb tsis mloog lus li os. Ho Kab Ntsuab ob tug no mas mloog lus zoo nkaus twb tsis tshua dwb li. Tuaj nyob nram teb no txheej hnub txheej hnub xwb tos kuv tsis pom li los tuaj nyob puag nram teb tuaj zov teb xwb na. Hnov Kab Ntsuab tham tias tej hnub no yuav mus nrhiav ib tug nyuj tuaj laij teb no seb puas muaj nyuj. Yog muaj nyuj laij teb no kuv mam coj nej tuaj saib na. Daim teb no yuav muab laij rau mam cog no na. Nkawd tus ntxhais ev qhov me nyuam taw ntawd, ho nkawd ces yuav no na. Mus tsev. Ua nra qees li no los lawm xwb na. Ne, koj tseem muab kuv daim yawm dub ua poob thiab. Yog koj nco Meskas los? Nkag siab li no, xyov koj hais si no. Piv no nra los tsis nkag siab li. Rau iav dub tib si na. Vam Npis ib ci qhov muag ces yuav rau iav dub no na. Vam Npis tig los sab nram no soj. Ua kub ntag. Tag kis nag kis na, nag kis ces Vam Npis yuav mus noj tshoob lawv lub zos no na. Lawv noj tshoob ces Vam Npis kuj yog ib tug neeg laus hauv lub zos no thiab, tug coj noj coj ua thiab no na. Ces uas lawv kuj caw Vam Npis mus nrog lawv koom tshoob ces Vam Npis yuav mus noj tshoob ob hnub peb hnub tej mam los no na. Lawv cov niag ntawm no ces lawv tso lawv tej uas qaib tej os tej, tsis yog tej niag me tej nyuj ne na, rau tshav puam xwb na. Ces yog koj tsis ua laj kab zoo vov thiab koj tsis xov ces raug me thiab nyuj muab noj tag xwb lawv tej me pob kws tej quav ntsuas na. Ces Kab Ntsuab los thiaj ua laj kab zoo li no xov rau na. Tej teb no ces xyov Vam Npis tuaj puas txog ib hnub li tej teb no na. Tej kab ntsuab tuaj ua ntau, Vam Npis ntshe tsis tuaj txog li. Nplej no xov li no rau. Yuav cas nkag mus laiv na los maj mam na. Vam Npis koj kaw laj kab na Vam Npis. Ok. Vam Npis mas kuv txib mas tseem tau hauj lwm zog na, tab sis yog kab ntsuab los txib mas tsis tau li os. Maj mam tsam daig thiab na. Yog taub hau ces nyuaj no na. Ok, muab kaw rau Vam Npis. Yog kuv txib mas Vam Npis tseem mloog lus zog na, ho yog tias nws cov poj niam txib xwb mas nws tsis ua hauj lwm ib hnub li na tus no na. Ok, muab cov no xov li no. Kaw laj kab rau ib chim me nkag mus ces muab tej no tas, tej kab ntsuab lawv muab pom coj los thaiv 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 li no xwb na. Muab thaiv li no rau ces cov uas me thiaj tsis nkag mus laiv xwb os, ua ib qho teb los nyuaj tshaj plaws li thiab. Ok las. Hnub no tsam ntuj tsis tshua kub ces zoo nkaus kuj tsis sab heev thiab. Tej kev no los tsis zoo mus li thiab. Lawv muab ua ntev ntev no ces qaij pem qaij nrad li no xwb na, daig pom thiab na. Tsis zoo mus li. Tau ntev no yus tsis tau ev nroj, yus tsis tau ev dej thiab, mus liaj mus teb ev taws li no zoo nkaus yus cav pom lawv no kho siab tshaj li. Nej cov mus nyob rau tim Amelikas los mus nyob rau cov teb chaws vam meej los nej haj yam tsis tau ev mas ntshe nej pom li no ntshe nej yuav kho kho siab thiab. Zoo li cov nyob Nplog teb thiab Nyab Laj teb mas tej zaum nyaj lawv yuav tseem ev thiab os, ho cov nyob mus Amelikas lub Thaib teb Nyab Laj, Fab Kis teb no yog ntshe tsis muaj tej no ntshe nej haj pom no nej puas kho siab os, nej puas nco txog lub qub neej puag thaum ub peb Hmoob ua liaj ua teb nyob pem roob lov kaus xyoob kaus ntoo noj los mus rau ua teb txiav ntej txiav taws na yom. Xyov nej puas kho siab, kab ntsuab maj mam na. Tej kev no tsis zoo mus li mas ua ntsais xwb na. Ub, pos li pos. Thauj yog muab tus pos no coj los. Los txog tsev na. Tam sim no ces peb nkag kiag hauv tsev na. Sab tas mas li na. Ib ntsis ces muab ib qho rau kab ntsuab ho ib qho rau kab liab no na. Los txog tsev na, tam sim no na sab dhau li lawm, muab cov nra no txo rau na. Nraub qaum ces tawm hwv tas li na. Sab tshaj li puas yog? Mus saum hauv tsev. Sab sab li mus saum hauv tsev. Sab sab li ces mus saum hauv tsev, koj zaum no xwb los. Sab li tiag na, peb los txog tsev los, los txog tsev ces muab cov nra no txo no na, cov quav nyab no tso li no. Ces daim clip no ces los ntsib nej li no, peb mam sib ntsib dua daim clip tshiab na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov nyiam thiab cov saib peb los tas li os. Peb mus txiav qaab los ces uas kav liaj lawv los ua su noj, tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj na, twb yuav txog 5 moos 30 os, lawv mam ua zaub siav na, zaub sau siav thiab. Kav liaj tseem los muab cov zaub no hau tsheej lauj kaub li no na, tsis tau noj su li os. Hnub no ces kav liaj ua menu hais tias mub nas no noj na, rau qhov tias Kab Liab tus ntxhais no tuaj saib Kab Liab ces ua zaub kom qab me ntsis no na. Tej zaum hmo no ntshe nws pw ntawm no los tej zaum ntshe nws kuj mus tsev thiab, rau qhov tias nws mus nyob tim nroog ntev ntev nws tsis tau pw cov niag chaw zoo li no na, tsis paub tias xyov nws puas txawj, nws puas xav pw thiab puas xav nyob li na. Hnub no ces uas tus ntxhais no tuaj, tus ntxhais no ces tej zaum nyaj muaj hnub nyoog 17 18 xyoo lawm, ntsia li qhov yus pom no na. Ua su no lawv ces cub, lawv cub cov niag mub nas los mus nco tsub ub cub no na yom. Kab Liab lawv tsis muaj lub cub cub na ces lawv muab cov niag ntoo no coj los tiag li no lawv mam cub xwb na. Yog lawv lam muab zoo li nram Nplog yus cub cub mov no yom, coj los cub mas ntshe nws yuav ok dua tab sis lawv tsis muaj na. Kab Liab daus zaub na, faib rau peb noj su, yuav tsaus ntuj ces ntuj yuav los nag thiab na tam sim no na. Tsis paub tias yog cas ob no Kab Liab los me ntsis los nag na, kuj tsis los loj thiab, nws nrov cov nag me me los nag xuab xuav no tas li xwb na. Kab Liab, daus zaub tshuav pliag ntuj los nag peb tsis tau chaw nkaum. Noj su na. Saib seb os. Zaub ntsuab kib na, zaub kib no kuv xav saib no nco ces lub neej thaum yus nyob pem roob yus nrog yus niam ua txiv nyob na. Nyob pem roob yus niam lawv kib kib zaub rau yus noj, nco tshaj plaws li sim neej no. Muab zaub daus li no tso no na. Ces twb muab cov mov no coj los sib faib tau los muab sib faib no ces ib ntsis ces peb yuav noj su na. Noj su noj hmo ces tib lauj kaub tib pluag xwb na. Rau qhov tias lawv ua zaub ua mov ces lawv tsis ua ntau ntau li peb Hmoob, nyob nram Nplog ib hnub noj peb pluag yom, lawv ces ib hnub noj ib pluag xwb na. Cua hlob me ntsis xwb mas Vam Npis twb kauv pam tib si na. Nws muaj hnub nyoog no no na, no me me los nws tiv tsis tau na. Koj saib Kab Liab peb tseem ua tsho luv xwb kav mas Vam Npis yeej kauv ntaub li no tib si li na. Puas qab na? Qab los? Nkub tom. Ok, noj mov na. Ib tsoom FC nrog peb noj mov ua ke os. Siav lawm na. Peb noj mov ua ke. Cov no lawv hu tias mub nam no na. Ces muab ntsws li no mam noj xwb no, Vam Npis tsis ntxuav tes li na, noj mov kiag xwb. Cov no na. Ces nkawd tus ntxhais tuaj nrog noj su tim no thiab. Noj mov li no xwb tiag. Ib pab me nyuam yaus no thiab na. Pob tsuas thiab. Tus no tus Kab Liab tus tub no, Kab Ntsuab tus los yog Kab Liab tus li coob dhau. Ib hnub pom ib tug, ib hnub tej pom ob tug xwb. Me nyuam yaus ces ntshua nrooj li no xwb na, nej saib tus pob tsuas. Pob tsuas nyob zoo os. Kuv puag ntxim hlub os. Nej puas nyiam kuv? Zoo siab tshaj li no. Tag kis kuv muab mov koj noj, ok? Tag kis yuav mov tuaj faib rau nws na, rau qhov tias nws tsis xav noj cov no na. Nws tsis xav noj cov niag no no na. Nws tsis xav noj cov no ces nws tsis tshua noj mov, niam muab nws nplawm nplawm. Tab sis yog koj ua mov kib rau nws no nws xis xis thiab os. Rog rog tas zog li os. Kuv muab 3 xyoo lawm. Lub qhia koj tias 5 xyoo na, 3 xyoo na. 3 xyoo lawm. Ok. Muaj 3 xyoo lawm na. Tus tom no ces mus nyob luag ib leeg no na, tus no na. Tus no yog Kab Ntsuab tus tub hlob na. Noj mov na, Kab Liab nkub tas. Ok, ces daim clip no ces los sib ntsib li no, lawv noj su lawm na, noj su lawm ces los sib ntsib li no. Ces uas coj nej mus saib me ntsis sab nroov tso, sab nraum zoov ua tsaug tag nrho nej cov nyiam saib peb los tas li na. Ua yus tej khib nyiab ces pov pawg lug li no xwb. Ntuj ces tsaus nti li no xwb na, yuav tsaus ntuj los nej saib seb. Npas nyas kaj sab nraum zoov na. Yuav tsaus ntuj ces lawv tej me twb los tsev zom zaws na.